президент мекен деген кеңсенің кең, праймеришыларға оу еңселімің. Жолдауыңызды желден тез таратуда жағымпаздар жарыса тең-теңімен. Бұл жолдау бұрынғыдан өзгеше емес, атамның айтқанына мен сенімім. Мүмкінсіз уәдеңізді орындарсыз, сондықтан түсірмейін еңсенімен. 2 триллионды ойлап 2 күн ұйқым қашты, жемқор орын алған соң ел төрінен. Халыққа жетсе екен сол ақшалар, елімді ойлап егіліп шер төгіпем. Дүкейлер ойнаса да тіл дінімен, елімнің ойнамасын ертеңімен. Бұл жолдауға сенетін жандар бар ма, байқасам сену әлі ерте білем. Тағы бір ертегі кеп қосылмасын, 30 жыл өскен елге ертегімен.